Qaanaami spritsi aalakoorniutitut atorneqartarnera ajornartorsiutaavoq. Qaanaami spritsip tunisaanera nunap sinneranut sanilliullugu annertunerulersoq pilersuisumit maluginiarneqarmat maanna spritsimut taarsiullugu ikumasartunut ikitsissutaasinnaasunik allanik nioqquteqarsinnaanerlutik misissuipput. Soorlu ikumasartunut ikitsissutaasinnaasunik allanik. Taakkualu ajornartorsiummut qaangissutaasinnaanersut maanna taavani misileqarpavut. Avannaata Qimussersuaraa Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavarput, allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni eqqartuussivinni eqqartuussisoqartillugu sumiorpaluutit paatsoortitsisinnaasarneri ajornartorsiutaapput. Tamanna Ilisimatusarfimmit aamma Inuit Pisinnaatitaaffiinut Instituttimiit nalunaarusiami nutaami ippassaq saqqummiunneqartumi ersersinneqarpoq. Nalunaarusiami Kalaallit Nunaanni eqqartuussivinni nutserisarnermik taaguuteqartumi misissuinerit 2017-imi aallartinneqarput. Misissuinerni taakkunani eqqartuussivinni tunumiusut oqalussinnaasunik nutserisussaaruttarneq unammillernarnerpaasarnera allaaserineqarpoq. Hvis jeg skal pege på Nalunaarusiami inerniliunneqartuni pingaarnersiuissaguma oqalutsit tunumiusut nutserisinnaasut amigaataanerat tikkuarsinnaavara, amigaataanerilu unammillernartarpoq. Soorlu Tunumi pingaarnertut Tasiilami eqqartuussisoqartillugu imaluunniit illoqarfinni allani eqqartuussivinni tunumiusut oqaasilinnik peqataasoqartillugu tamanna unammillernartarpoq. Oqalutsissaaleqisoqartarneralu ukiut qulit missaanni eqqartuussivimmi illersuisuusumit ilisarineqarluarpoq. Illersuisup Jørgen Steenholdtip eqqartuussivinni illersuisuutilluni tunumiusut oqaasilimmik peqataasoqartillugu unammillernartoqalersinnaasarnera misilittagaqarfigaa. Eqqartuussivimmi ukiut qulit missaanni illersuisuusup sumiorpaluutit paatsoortitsisinnaasarnerat aqqusaartarlugu oqaatigaa. Annertunerusumik imannak kitaani aporfiuallaarneq, kisianni Tunumi angalanermi. Tassa taakkua aporfiunerpaasarput. Tunumiusummi oqaatsit tamanit paasineqarneq ajorput. Sukkasuumik pissarsiarigutsigu taanna oqalutsi, aamma piareersartariaqarpoq, pappilissallu tigusariaqarpaat, taamatut piffissamik tigusisarput aamma taamaalilluni. Paaseqatigiinnissarlu anguniarlugu tunumiusut paasisinnaasumik oqalussinnaasumillu oqalutseqartariaqartarput. Uani issiasarpunga. Tamannali ajornakusoorsinnaasarnerarpaa. Oqalutsi. Pissarsinngitsoorsimaneq oqalutsimik, tunumiutut kitaamiumut nutserisussamik. Taanna aporfiunerpaasarpoq. Tamannalu pillugu eqqartuussineq sivisunerusinnaasarpoq. Taamaakkaluartoq ugguuna aaqqinniarsarisarparput. Tamatta suleqatigiinnikkut paatsuungaqarutta unitsilaarlugu aperalugu sunaana oqaatiginiarneqartoq. Taamatullu pisoqaraangat eqqartuussivimmi imminnut oqaluullutik suna oqaatiginiarneqarnersoq paasiniartarsimavaat. Eqqartuussiveqarneq eqqarsaatigalugu ila pingaaruteqartorujuugami imaat tamaasa paasissallugit oqaatigineqartut. Taamaattumik paatsooqatigiittoqarsimappat arlaatigut, tassami kingunerlussinnaavoq taanna. Illersuisut akuerisat peqatigiiffianni siulittaasoq Tom Ostermann ualisoq maanga pulaartigaarput. Oqalutseqarnikkut aamma sumiorpaluutit assigiinnginneri ajornartorsiutigineqartarnerat ilisarisinnaaneraa aperiganni ima akivoq. Suu, tassa siullermik una misissuineq nalunaarusiarlu soqutiginartupilussuuvoq aamma nunatsinni eqqartuussiveqarnermut tunngatillugu, misissuinerit annertunnginnamik, soorlu oqaatsit tungaasigut eqqarsaatigalugu taamaattumik soqutiginartorujussuuvoq. Aamma misissuinermi peqataanikuuvunga aammalu taakkua eqqartorneqartut uanga tikkuakkama aamma ilaginikuuaat oqaatsit sumiorpaluutit eqqumaffigineqarnissaat ilaatigut paatsuunganarsinnaasunik pisoqartarnera aamma ataasiakkaatigut naalaattarnikuugakku. Ajornartorsiut qanoq annertutigaa? Soorunami una misissuineq, isumaqarpunga ajunngitsortarpassuaqarpoq kisianni tamakkiisuunngilaq aamma isumaqarpunga qulaajaanerit annertunerusut pineqarsinnaasut periarfissaasullu, soorlu sumiorpaluutsit, inughuit assersuutigalugit aamma oqaatsitik atorlugit eqqartuussivimmi ingerlanneqartartut, nutserneqartartullu eqqarsaatigalugit aammalu tunumiusut oqalunnermi periarfissaritinneqartut, ataqqineqartarmata eqqartuussivimminngaanniit oqaatsit suut atorumaneqarnersut aammalu nammineq oqaaseqqaat atorneqarnissaat aamma ataqqineqartarluni, taamaattumik taakkua ilaatigut nutserneqartariaqartarput, tunumiusut oqaluttummik kitaamiusut oqalunnermut, imaluunniit qallunaatut oqaluttummik tunumiusut nutseriarlugit taava aamma kitaamiusut nutseqqillugit, taakkua aamma nalaattarnikuuagut. Taava soorlu kukkusoqarsimatillugu immaqalu nutserinerluttoqarsimatillugu qanoq kinguneqarsinnaava? Soorunami pisussaaffik taanna tamatta eqqartuussivimmiit, unnerluussut tungaaniit aammalu illersuisut eqqumaffigisussaavarput isorisassaqarutta, ippigisaqarutta oqassalluta aamma tamatta tassuuna suleqatigiittarnerput ersiuteqartarpoq, eqqartuussut eqqumaffigilluinnartarpaat, unnerluussut aamma eqqumaffigisarpaat, aammalu illersuisut tamanna eqqumaffigisarpaat. Minnerpaamik imaluunniit kukkusoqannginnissaa tamakkiisumik qulakkeerniarlugu tamatta peqatigiilluta taanna qulakkeerniartarparput. Kisianni soorlu ilaanni sulisarpugut ulloq naallugu, ullaamiit unnuttalerlugu ilaanni tassanilu sulinermi nutserisumut soorunami assoroornarluni qasunarsinnaavoq, taamaattumik tassani aamma uagut susassaqartuusugut aamma eqqumasussaavugut. Taava tassa tamakku ilaatigut tikkuartorpassuit. Tamakkulu ajornartorsiutit qanoq aaqqinneqassappata qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa uuma nalunaarusiap inassuteqaatigisai innersuussutaalu qiviaraanni tassani allassimapput ilaatigut eqqartuussivinni nutserisutut atorneqartartut imaluunniit eqqartuussivimmi nutserusunngorlutik sulilersut, immikkut taakkua sammisassagaat eqqartuussiveqarfiup iluani, taannalu isumaqarpunga aamma pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Ilaatigut aamma oqaatsit eqqartuussiveqarnerup iluani atorneqartut imaannaanngitsuusinnaasaramik. Soorlu oqariartaatit qallunaatut, qallunaatut taaneqartarput juridiske termer, soorlu inatsisit ila atorlugit oqaasinnguinerit, tamakkualu aamma ilaatigut oqittuinnaaneq ajorput nutserniassallugit aammalu paasinnittussat tassalu unnerluutigineqartut taakku paasisussaallugit. Tom Ostermann, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Tassilu. Nunatta imartaani umiarsuarujussuarmik ajunaalertoqassagaluarpat upalungaarsimasut piareersimasut Issittumi Sakkutooqarfimmi upalungaarsimasut pisortaata oqaatigaa. Norgep imartaani umiarsuup takornariartaatip sapaatip akunnerata naanerani motoriminik ajornartorsiulermat ilaasut 1400-ungajaat ilaat helikopterimik qimagussortinneqarput. Umiarsuit ilaasartaatit arlallit aasakkut nunatsinnut aqqusaartarput. Ajutoortoqassagaluarpallu Issittumi Sakkutooqarfik piareersimapput. Soorunami neriuutigilluinnarparput taama pisoqassanngitsoq. Taamaattoqassagaluarpalli nukiit qanoq atussanerlugit aammalu qanoq aallartissalluta ilisimavarput. Issittumi Sakkutooqarfimmi upalungaarsimasut pisortaata Jakob Rausyp oqaatigaa. Umiarsuit sammiinnassavagut. Umiarsuimi takornariartaatit imaattut Nuummut aasamut tikikulassapput. Takornariartaatit 34 aasamut tikikkusullutik nalunaareersimasuk Nuuk Ugi Avis allaaserisaqarpoq. Taamaalilluni takornariartaatit Nuummut siorna tikissimasut 33-usut ukioq manna qaangerneqarnissaat ilimanarsilluinnarpoq. Sulilu amerlanerusut tikinnissaat ilimanaateqarluni. Umiarsuit marluk tikinniartut ilaminniit allaanerupput. Taakkumi angisoorujussuupput, tassa Caribbean Princess 3114-inik ilaasoqarsinnaasoq aamma MSC Orchestra 3200-nik ilaasoqarsinnaasoq Nuummut tikissallutik nalunaareersimagamik. Qaanaami spritsi nunguppoq. Pilersuisorlu umiarsuaqarnissaanut tikisitseqqinnianngikkallarpoq. Pilersuisumiillu Qaanaami spritsip tunisaanera nunap sinneranut sanilliullugu annertunerulersoq maluginiarneqarmat maanna spritsimut taarsiullugu ikumasartunut ikitsissutaasinnaasunik allanik nioqquteqarsinnaanerlutik misissuipput. Spritsip Qaanaami innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqartarnera innuttaasunit siornali maluginiarneqarluni eqqartorneqartarpoq. Neriuppugut amerlanerulissalluta eqqartuisut. Una paquminartutut aamma eqqaaneqarami inuiaqatigiinnit taanna peertariaqarami paquminartuuneq. Taanna imaappoq aamma uagut atuinngikkaluarluta inooqataasugut uagutsinnut paquminarami. Taakku peertariaqarput. Spritsillu innuttaasunit aalakoorniutitut atorneqartarnera Qaanaami spritsimik nioqquteqartut maluginiarsimavaat. Vi er også blevet gjort opmærksom på det af borgere og af det Qaanaami innuttaasut ilaanni spritsi aalakoorniutitut atorneqartartoq innuttaasunik aamma peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmit ilisimatinneqarnikuuvugut. Pilersuisummi spritsi Qaanaami tunisartagaa 2017-imiit 2018-imut 25 procentimik aamma qaffariarsimavoq. Og det er et unaturligt højt forbrug, der er. Qaanaami spritsip atorneqartarnera nunap sinneranut sanilliullugu nalinginnaasuunngitsumik qaffasippoq. Kisianni tassa Pilersuisup Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaa naapertorlugu Pilersuisoq spritsimik Qaanaami nioqquteqartussaatitaavoq. Så vi skal have den i vores sortiment. Taamaammat nioqqutissatsinni ilaasussaavoq. Kisianni taanna Qaanaami nioqqutaajunnaartissinnaanerlugu maanna misissuivugut. Takusinnaavarpummi aalakoorniutitut ajornartorsiutaasoq. Taamaattumillu spritsip taartigisinnaasaanik maanna ujartuisoqarpoq. Det vi kan gøre, det er at prøve at se, om vi kan finde nogle alternativer til husholdningssprit. Spritsip taartigisinnaasaanik ujartuisinnaavugut. Soorlu ikumasartunut ikitsissutaasinnaasunik allanik. Taakkualu ajornartorsiummut qaangissutaasinnaanersut maanna taavani misilerarpavut. Spritsillu innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqartarneranut oqallinneq tamaanga killeqassanngikkallarpoq. Piumasarinikuuarput ataatsimiittuusugut tamatta naapeqqissalluta. Uniffigiinnarusunnagu taanna killiffippoq. Una aamma eqqaaneqartoq ilagigamikku siornatigut eqqartorneqarlutik nipangerlutik ingerlaqqigatik puiuinnarneqarlutik taama massakkut taamatut ingerlarusunngilagut. Spritsimut taarsiullugu ikitsissutissanik allanik atorneqarsinnaasunik nassaartoqassappat soorlu sprittablettinik spritsimut imerpalasumik tikisitsisoqaqqissanngitsoq Pilersuisumut ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatta namminiilivinnissaanut politikkikkut sulisussat tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumaliooqatigiissitaq uninngareerluni sapaatip akunnerata tulliani aallartissinnaanngulerpoq. Sulilluarisi, neriuppunga naammassillugu kusanartumik inuiaqatigiinni suliarsi tunniukkumaarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumaliooqatigiissitaq siornaak pilersinneqarmat namminiilivinnissamut naalakkersuisoq taama siulittaasumut neriuuteqarpoq. Piffissalli ingerlanerani isumaliooqatigiissitami sulineq assortuussutigineqalerpoq. Isumaliooqatigiissitaq maannamut naammassisimasaa killeqartorujussuummata. Eqqumiiginartorujussuuvoq aamma qangali arlaannik oqariartuuteqartoqarsimannginnera. Taamaammat suliarinerlutarujussuuvoq aammalu isumaqarpunga innuttaasunut mitalliinerusut imannak suleriuseqarneq. Naqissisilaaqaassavara soorlu sooq isumaqatiginnginnermik aallaavilimmik ingerlatseqartoq. Taamaateqanngilaq. Henrik Fleischer. Qinersisoqarnera peqqutaalluni isumaliooqatigiissitaq uninngareerluni maanna aallarteqqinnialerpoq. Sulinissamut toqqammavissat piareereersut aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Inatsisartunut partiinut ingerlateqqinneqarnikuupput massakkullu partiit ilaasortanik toqqaanissaannut piffissaliinikuuvugut massakkullu uterfigineqarnissarput tassuunakkut utaqqivarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumaliooqatigiissitap imarisassaa nutarterlugu suliarisimavaat. Imarisai nutarterneqarnikuupput aamma suliassartaanut taakku imarisai Inatsisartut ataatsimiititaliarigallagaat aamma tusarniaaffigalugu pinikuupput kisianni immikkualuttortai taakku Inatsisartut inassuteqareernerisa kingorna saqqummiussinnaalissavagut. Ukiut marluk pingasut ingerlanneqassasoq Inatsisartut aalajangerpaat. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumaliooqatigiissitap sulinerata ukioq manna aappaaguluunniit naammassineqarnissaa aalajangerneqarnikuugaluarpoq. Isumaliooqatigiissitallu nutaap suliartik juunip 21-ani 2021-mi naammassissagaat Sermitsiaq AG-mi allaaserineqarpoq. Vittus Qujaukitsorli ima oqarpoq. Isumaqarpunga taanna isumaliooqatigiissitap sulinermini nammineerluni nalilersorsinnaassagaa, sinaakkutissat taakku piareerput aamma sulinissaanut taanna isumalioqatigiissut isumaqarpunga ataqqisariaqassagipput, suliassaq taanna allat ingerlatsilertussaammassuk. Ilaasortassanut tunngatillugu inassuteqaatit tallimanngornermi marsip 29-ani tigoreersimassallugit aningaasaqarnermut naalakkersuisup naatsorsuutigaa. Sapaatillu akunnerata tulliata ingerlanerani ilaasortassanik inuttaliinissaq Inatsisartunit akuerineqarnissaa naatsorsuutigaa. Yemenimi sorsuffiusumi koleramik nappaalasut amerliartuinnavipput. Red Barnet naapertorlugu meeqqat ullormut tusindit tunillatsittartut nalunaarutigineqarpoq. Meerarpassuit sorsuffiusumiittut atugarisaat ajorluinnareersut suli ajornerulerput. Ukiummi sisamat ingerlanerini sorsuuttoqarpoq. Sorsuffiusumi kolerartut sapaatip akunneri marluk ingerlanerinnaanni 40.000-it nalunaarsorneqarput. Kolerartullu amerlanerit meeraasut suliniaqatigiiffik Red Barnet taama nalunaaruteqarpoq. Prime Minister! Tuluit Nunaanni ministeriunerup Theresa Mayp siunissaa nalorninartorsiorpoq. Tuluit Nunaatami EU-miit aninissaanut periarfissat allat Tuluit Inatsisartuisa oqallisiginerat aqulerpaat. Taamaalilluni EU-miit aninissamut aaqqiissutissat suut allat atorneqassanersut taasissutiginissaannut siunnersuuteqarsinnaalerput. Theresa Mayp EU-miit aninissamut isumaqatigiissutigigalua Inatsisartuniit arlaleriarluni itigartitsissutigineqartareerpoq. Taamaattumillu Inatsisartut isumaqatigiissummik allamik amerlanerussutillit akuerisinnaasaannik aaqqiissutissaqarnersoq misissornialerpaat. Prime Minister! Timmisartorsuaq Boeing 737 MAX 8 motoriminik ajornartorsiulerami Floridami Orlandomut ippassaq mittariaqalersimasoq timmisartuussinermi pisortat FAA-meersut nalunaarutigaat. Timmisartoq taamaattoq ukiup affaata ingerlanerani marloriarluni ajutoorutaavoq. Kingullermik marsip qulingani Etiopiami ajutoormat issimasut 157 ajunaarlutik. Tamatumalu malitsigisaanik timmisartut Boeing 737 MAX 8 Europami USA-llu ilaanni timmeqqusaajunnaarsinneqarput. Timmisartoq Californiamukaaraluartoq Orlandomut nunnittariaqalernermini ilaasoqarsimanngitsoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Avannaata Qimussersuaraa Qasigiannguani ippassaq arfineq-aappassaat ingerlanneqarmat Sisimiuniit Uummannaq tikillugu peqataaffigineqartoq pisarneq malillugu persuarsiutaavoq. Ukioq manna Avannaata Qimussersuaraa 13-inik ukiulik Anguteeraq Petersen Niaqornaarsummeersoq tallimat arfinillit missaanik ukioqarlunilu qimussertalersimavoq. 2017-imilu unammisalersimalluni. Avannaata Qimussersuaraa Sisimiuniit avannamut Uummannaq tikillugu meeqqanik 18-init peqataaffigineqartumi Anguteeqqap qimussersuanngornini tulluusimaarutigaa. Soorlu uppernanngitsoorsuaq, soorlu. Kisianni nuanneq. Sukkaneerluta taallaratta. Siulliit ilaannikkama. Siullinngulaannguariarlunga qimmikka taava arriilligami. Nammineq. Taava illineqanngitsumut nammineq imaattarami sukkatsisarakkit taava ingerlalluaqqilerpoq. Siuttunngoriartoqqillunga. Ataataasup Anders Henrik Petersenip ernermi Anguteeqqap apuunnera angumerinngitsoorsimavaa, tulluusimaarnerali minnequnngilaq. Siullersuut tikissinnaannginnatta kivitsinneraluunniit tikittorsuuneq takunngitsoorpakka. Kisianni itsialluni tikissimasoq paasivara. Paasillugu soorunalimi nuannaarnarpoq qimmilivimmukaareersimasut aatsaat tikikkama. Ornikkaangat kiinaa nuannaarpalaarluni aperalugu qassiugavit taava oqarpoq siulliusimalluni tulliani qimakkiartulaarsimallugu tikissimalluni kiinaa nuannaarpasilluni. Tassami takusinnaallunga aamma ataataalluni kiinaa taamatut nuannaartoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aallakaatitassiaq Oqalliffik KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Tassani meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut inulerinermut perorsaanermullu sakkussaqarluarnersut ilaatigut oqaluuserineqassalluni. Uagut nutaarsiassiinerput naalialissavarput, Nukaaka Tobiassenip silassamik ilimasaarut erniinnaq saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.